хәҙер асы ҡамырҙың рецебын һөйләп бирәм. Асы ҡамырҙы бешерер өсөн иң беренсе ҡомалаҡ сүпрәһе әҙерләйбеҙ. Ҡомалаҡ сүпрәһе тәфсирләп һөйләп тормайым. Ҡомалаҡ сүпрәһе әҙерләйбеҙ. Шул ҡомалаҡ сүпрәһенә 1 литр һөт, 2 йомортҡа, шәкәр ҡомо саҡ ҡына и һәм тоҙ һалып, тоҙ һалып, шул сүпрәне бер стакан ҡушып, тәмле итеп, ҡоймаҡ итеп ҡуябыҙ. Шул ҡамырыбыҙ ҡабара матур булып, ҡабарып сыҡҡас, мин аңа әҙ генә сода һалып туҡыйып, ней һалам, ҡомбағыш майы һалып ебәрәм бер-ике ҡалаҡ ҡына һәм табала матур итеп, ҡалын итеп әсе ҡоймаҡ әҙерләйем. Был, әлбиттә, әсе ҡоймаҡ түгел. Ул әсе ҡоймаҡ, әлбиттә, ҡалын була, тәмле була, йомшаҡ була, ауыҙҙа эреп тора.